بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi i lɣerba daxel tmurt, sslam Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ad d-tewtem tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, deg wayen i d-tettqeddim yal ddurt, iswalen-nwen, iseqsiyen i d-ceggɛen bac ad ten-sqerdcen imusnawen-nneɣ, lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ i d-irezfen yal ddurt ar dagi, sin tcerɛit, sin ṣṣwab d lmeɛqul, in ca Allahu taɛala. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba yes-k. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik a lḥaǧ. Barek Allah fik a lḥaǧ. Sslam ɛlikum a lḥaǧ. Sswal amezwaru, balak tadwilt-agi, teswalit-ines akk ṭṭɛam-d ar uguren i yettezzin ɣef twacult. Sswal-agi amezwaru, weltma-tneɣ Ǧahina n Buɣni, qqaren-as Zahiya, testeqsay ɣef tameṭṭut i yewweḍ wergaz-is, a leɛfu Rebbi, i lɛidda-nni. Teswiɛt-nni n lɛidda, hal iǧuz-as i tmeṭṭut-agi ad truḥ ad tnes deg ɣir uxxam-is, meɛna ad tesɛeddi iḍ berra ar lwacul-is neɣ ar lwasila-ines? Dagi sswal amezwaru. Sswal wis sin, hal tacerɛit ad s-teqbel ad truḥ ad teḥḍer i tmeɣriwin n widak i tt-id-iɛerḍen, wid i tt-iqerben neɣ widak i tt-ibeɛden? Hal ayagi yettwaqbel naḥiyat tcerɛit belli ad truḥ ad tesɛeddi, ad teḥḍer tameɣra-agi, yerna lɛidda n wergaz-is mazal ur tfuk ara? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره. إن شاء الله ad nessuter Rebbi subḥanahu, إن شاء الله, i wakken ad d-yefk tamusni iṣeḥḥan, ad, yeɛni, semmet s lixlaṣ di tedwilt-agi, إن شاء الله, i d-ittawin aṭas, amek i qqaren agi tura, leǧwabat ɣef iseqsiyen-agi, u aṭas, yeɛni, ttcekkaren-tt-id, إن شاء الله, Rebbi ad s-idewwem tudert-is, إن شاء الله. U amek i d-nenna azwar, i tazwara ad d-yefk ula d nekkni lixlaṣ, إن شاء الله, u lajer-ines, إن شاء الله. بارك الله فيك الحاج. Iseqsiyen ṣṣeḥ aṭas i yettilin si lweqt-agi, yeɛni, ɣef twacult, yeɛnan, yeɛni, tameṭṭut i d, yeɛni, yeḍra-yas umuqqran, yeɛni, lmuṣiba, yemmut urgaz-is. Mbeɛd tacerɛit tehder-d ɣef annect-agi. Tameṭṭut, ma yili yemmut urgaz-is, ad tili di lɛidda. Tesɛa meqqar lɛidda, lɛidda, yeɛni, d ussan ad teqqim, llan kra n lumuṛ ilaq ad t-texdem. Lɛidda-agi d lɛibada tamezwarut. Rebbi subḥanu, mi d-ihder ɣef lɛidda-agi, yeqqar-d, mačči ma yella meqqret tmeṭṭut neɣ mecṭuḥet, xaṭer llan kra fehmen, ma yella mecṭuḥet di leɛmer, tesɛa lɛidda-agi, mais ma yella meqqret, tesɛa 70 sna, 65, 80, ur tesɛa lɛidda. Ar imusnawen ala. Ilaq ad teqqim kra n wussan, tura ad t-id-nessefhem ussan-agi, amek i d-yenna Rebbi deg wawal n Lqur'an. Tura ad d-nini awal-agi n lɛidda, la wid ur fhimen acu n lɛidda. Neṣṣeḥ, lɛidda-agi, a lḥaǧ, tameṭṭut, ass-a, matalan, yemmut urgaz-is ass-a neɣ azekka. Ad tebdu ad teḥseb kra n leḥsabat, kra n wussan, ad teqqim deg wussan-nni, ur txeddem ara kra n lumuṛ. D tagi mu lɛidda, ad teqqim ad teḥbes iman-is. Aṭas n lumuṛ ur ilaq ara, seg-sen, matalan, ur tezmir ara ad tezweǧ di lweqt-nni. Matalan, ad nehder fell-asen, ncallah, wigad-agi irkelli. Ur yeǧuz ara, amek i d-tenniḍ, i d-tezwareḍ awal, ad teffeɣ bla ma tella ḍarura, neɣ ad tens deg yexxamen, mačči deg uxxam-is. Kra n lumuṛ. Tamezwarut, acḥal lɛidda-agi? Rebbi subḥanu, mi d-ihder ɣef tmeṭṭut, yenna-d: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Rebbi iprécisa-d, yeɛni yenna-d acḥal ad teqqim tmeṭṭut lɛidda-agi, acḥal n wussan, 4 wayyuren akked 10 ayyam. Tagi d laya, ma yella tameṭṭut-agi ur telli ara s lḥamel. Yeɛni tella mačči s lḥamel, xaṭer ma yella tella s lḥamel, lɛidda-ines ad tbeddel. Lɛidda-ines 130 yum. Ɛla ḥsab, yeɛni, llufan. Yezmer llufan ad yili yesɛa aggur, yezmer ad yili yesɛa sin, tlata, rebɛa, ayen i d-yeqqimen ad teqqim deg uxxam. Mi d-terba, tekfa lɛidda-ines. Wagi, وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Meɛna Sidi Ṛebbi yeǧɛel-itt ssebba bac ad d-ibin tazdegt n tadist-is. بارك الله فيك. Wagi min lfa'ida, yeɛni min lḥikma, aṭas n lḥikmat i yellan, nezwar-d awal d l'amr n lɛibada, tis snat i wakken ad nẓer ma yella teḥmel neɣ ala. Llan kra n lumuṛ nniḍen, axaṭer wagi d yiwet anda yemmut urgaz-is, mačči am tin yebran, mačči kif kif. Yella tani leḥzen, ma yella yemmut urgaz-is, yella leḥzen i d-iɣellin. Ilaq ad teqqim ur tezwaǧ ara di lweqt-nni, i wakken ad tili ad twanes axxam n urgaz-nni, afag ad teqqim deg uxxam-is, ma d-asen medden, ila ɣayr dalika. Afagi lamer wis sin i yellan, idran tamezwarut, ilaq ussan-agi. Amer wis sin d lḥidad, justement lḥidad d leḥzen. Walakin lɛulama lḥidad-agi acu-t? Beyynen-t-id imusnawen, nnan-d tameṭṭut ur tettezyin ara iman-is, d wa d lḥidad. Ur tcebbiḥ ara, ur tettlusu ara llebsa i wakken am llebsa n tmeɣriwin, ur tettarra ara lmakyaj-agi tanukli deg wudem-is, ad tekkes lekḥul, zik lekḥul, iqqar-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur xeddem ara lekḥel. Yuma mi ur testeqsa-t-id, nnan-d ma tili di lweqt-agi n lɛidda, ur xeddem ara lekḥul-agi, kif kif tura, ur ilaq ara ad tezyin iman-is di lweqt-agi i d-nenna 4 yegguren akked 10 yyam. I tmeṭṭut i d-nenna ur yellan ara s lḥamil. U yella yiwen lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas i yiwet n tmeṭṭut, anda yezmer ad tḥezzen annect-agi, ma yella d argaz-is. Ma yella d yiwen nniḍen, yenna-yas ala, ur yeǧǧuz ara 4 cchur akked 10 yyam. Yenna-yas: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر و10. Yenna-yas ur ilaq ara ad teḥzen tameṭṭut ma yella yemmut gma-s, neɣ baba-s, neɣ yegguren ala ɣef urgaz-is. Wagi wakken ad d-ibeyyen Rebbi lɛalaqa d lɛaqd lɣaliḍ i yellan gar argaz akked tmeṭṭut. Wagi mu qqaren lɛulama lamer wis sin, lḥidad, i ilaq ad texdem i tmeṭṭut. Lamer wis tlata i d-rnun imusnawen, ad teqqim deg uxxam-is. Wagi daɣen aseqsi atan n Badar winna, wala rubbama tameṭṭut ilaq ad telzem ad teqqim deg uxxam-is, ur tetteffeɣ ara ala ḍḍarura. Lɛulama qqaren, tura ad nehder cwiya ɣef ḍḍarura. Tamezwarut nnan-d ɣef ayɣer ilaq ad teqqim deg uxxam-is. Atan zwar-d awal, axaṭer yella leḥzen. Zemren ad d-asen medden ad walin, i wakken ad twansen, i wakken ad d-asen la famille, tawacult n urgaz-is, ilaq ad tt-id-afen deg uxxam n urgaz-is. Ilaq dinna ad tili, dinna ad tesɛeddi ussan-agi n leḥzen. Ma yella tura tella ḍḍarura i d-nenna ilaq, d ḥaǧa ilaqen i wakken ad teffeɣ. Imusnawen, matalan, ulac win ad s-d-iqḍun. Matalan, tehlek, ilaq ad teffeɣ i wakken ad dawi. Matalan, nnan-d tella lḥaǧa i yeḍran di berra, neɣ d mmi-s kada, ilaq ad truḥ ad tt-id-tawi. Matalan, d tameṭṭut ixeddmen, xaṭer mulzama, tesɛa ilzam, ur tezmir ara ad truḥ ad sen-tini nekkini ad qqimeɣ 4 yegguren, kul ma yiwet ad tesɛu lmuṣiba ad teqqim deg uxxam. Mačči d lmeɛqul, tesɛa ilzamat, deg mulzama, raɣmen ɛanha, ma ur tebɣa ara. Tezmer ad s-fken kra wussan, amek ixeddem lqanun, ttak-d kra wussan. Ur d-ittak ara 4 yegguren akked 10 yyam. Wigad-agi i d-ttaken imusnawen anda tezmer ad teffeɣ. Ad naweḍ tura a lḥaǧ ar useqsi-nni ines. Tura newwi-d amiqak lɛidda acu-tt, rnun-d imusnawen, tenna-tt-id ur tezmir ara ad tezweǧ. Ta, lamer wis rebɛa, tameṭṭut di lɛidda-ines ur tettezwaǧ ara, amek i d-iqqar Rebbi di Lqur'an Lkarim: حتى يبلغ الكتاب أجله، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Yeɛni ur yeǧǧuz ara atan ad tezweǧ di la période-agi de 4 mois et 10 jours, arama kfan. Ma yella yiwen yebɣa ad tt-id-yexḍeb, ur ilaq ad yili ṣaraḥatan. Ṣaraḥatan meɛna-s telmiḥen kan. Telmiḥen kan. D awal yeɛni beɛden akkagi, rubbama reɣben kra ad tt-xeḍben, wagi maɛlic, walakin ad iṣerreḥ, ad s-d-yas, ad s-d-yini la famille-ines atan yella win i yebɣan, wagi ur ilaq ara. Ur ilaq ad yili ttesriḥ, ur ilaq ara ad tettwaxḍeb, ur ilaq ad tezweǧ di lmudda-agi 4 yegguren akked 10 yyam. Ccix Ɛebderreḥman, ad d-qerrbeɣ lmital f sswal-agi ines amezwaru. Ad tili yiwet tezdeɣ yiwet tmurt ibeɛden. Meɛna teḍra lmuṣiba, neɣ teḍra ay ḥaǧa deg uxxam-nsen, matalan yemmut baba-s, yemmut yemma-s, neɣ gma-s, aya ad d-truḥ ad teḥḍer i lǧanaza. Walakin ma truḥ ad teḥḍer, ur tezmir ara i nefs lyum ad tuɣal. Ilaq ad tens. Neṣṣeḥ lḥaǧ, zik-agi yella yiwen lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-yennan yiwen ubrid, nnan-as: Ya Rasul Allah, mara, mara, mukan anda akkagi izdeɣ yiwet, yesɛa lmuṣiba akkagi, yessewḥac. Acu s-yenna? Yenna-yas, tezmer ad tili ugar kra n ṣṣaḥabiyat, mais ma yella tezmer, anda tezmer ad d-tuɣal ar uxxam, akka ad tens. Ma mukan kra n sswayeɛ ad d-tuɣal. Axaṭer dinna iqerreb, dinna-yas ay axir. Ur s-yenni ara ur ttruḥ ara akk. Yenna-yas ala, maɛlic ad truḥ ad twanes tiyaḍ nniḍen irkelli, axaṭer amkan-nni yella deg-s lxuf. Yenna-yas, walakin ma yella tezmer akkagi ad d-tensel iman-is, ad truḥ ad tens dinna, i wazekka n ṣṣbeḥ ad tuɣal ar dinna, maɛlic i s-yenna. Ɣef wacu imusnawen nnan-d, yella anda a lḥaǧ yeǧǧuz tameṭṭut, yeɛni wakken ad teǧǧ ula d axxam-nni ma tella ḍarura. Tamezwarut ulac deg-s justement l'amn. L'amn deg umkan-nni, weḥd-s i d-tufa iman-is ur tezmir ara. Ur tezmir ara, lxuf ṣṣbeḥ tameggit, llan imukaren, llan wigad, yeɛni nnan-d amkan-nni ur yeṣliḥ ara. Yezmer ad yili d yiwet lḥala ulac win ixedmen fell-as, ulac ḥetta yiwen. Donc ma yella tdiplasa ar yiwet i s-yettilin, maɛlic, lɛulama ḍarura. Llan yezmer ad asen-ssufɣen axxam-nni mačči ines, neɣ ila lḥalat akkagi d lekra, tezmer donc ad d-taf iman-is deg uxxam, mačči deg uxxam n urgaz-is. U tigagi lḥaǧa iḍerrun, ayen ur temlik ara. Ayen ur temlik ara. Ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d belli ma yella llant kra n lḥalat listitnaiya, amek i qqaren, ḍarura, i yerran tameṭṭut i wakken ad teffeɣ ad tens, yeɛni lɛidda-agi ad texdem anda nniḍen i iqerben ɣer uxxam-nni, maɛlic i d-qqaren imusnawen. Sinon, laṣel ad teqqim deg uxxam-nni. Ma yella d tameɣra, tameɣra, lɛulama, tameɣra ilaq ad tcebbeḥ, akka. Ɣef wagi imusnawen qqaren-d ad tefreḥ, ad tcebbeḥ. Lɛulama qqaren-d attan di leḥzen, ur tezmir ara ad texdem lumuṛ ay ixalfen leḥzen. Mais ma yella truḥ tuɣal-d, ulac fell-as wagi. Ḥetta ma tɣab ur ttḥasaben ara. Hada ur ttḥasaben ara, ur ttḥasaben ara. U tagi tella di tcerɛit, di tneṣlit, ẓran belli attan di leḥzen. Amek ad d-tas, yeɛni, ad tcebbeḥ neɣ ad d-tawi tawacult-is, ad ten-tcarek di, wagi, yeɛni, ur keččem ara, yeɛni, di lmeɛqul. Xaṭer tacerɛit tetteddu dayman akked la logique, akked lmeɛqul. Walakin ma yella truḥ tuɣal-d kan akka, ulac walu fell-as wannect-agi, bla ma tcebbeḥ, bla. Tewwi-d akadu-nni kan s tuɣal. Akka. Akka. Sswal wis sin, Ccix Ɛebderreḥman, weltma-tneɣ Dalila i Bgayet. Wakken tamsalt-agi d tamsalt tnufa taggara-agi-nni, aytma-tneɣ ticki ruḥen ar lɣerba, ttafen ugur ameqqran bac ad d-xedmen lekwaɣeḍ. Yerna dinna, ayen i asen-yessishlen ad d-ssin lekwaɣeḍ iman-nsen d zzwaǧ. Zzwaǧ ḥedd Ṛumyen. Tura, aytma-tneɣ-agi snufan-d yiwet n lḥila d tamaynut, tajdiṭ, amek ara yexdem? Ilaq ad d-yawi la preuve belli ur yezwiǧ ara, sigi. Ad iruḥ ar dagi, ad yemsefham d tmeṭṭut-is taḥlalit-ines, d tin i yessaḥel iman-is s tewwurt n tcerɛit, ad iruḥ, ad s-yini ad m-bruɣ kan akka s tuffra, s lekwaɣeḍ, walakin i ṣṣeḥ-iw ur briɣ ara. Umbeɛd ad uɣaleɣ ɣer dihinna, ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ s trumit, ad xedmeɣ lekwaɣeḍ, d nekk i qqaren-as mariage blanc. Mariage blanc i s-qqaren. Ad truḥ, ad tt-ixelleṣ, ad ixelleṣ tarumit-nni, ad s-texdem lekwaɣeḍ. Yufa lekwaɣeḍ, yenna-yas, yeqqar, i teqqar weltma-tneɣ-agi sswal, yenna-k ad d-yuɣal ar dagini, ay d-yuɣal, armi yezweǧ, ad tt-yawi din ar Fransa, neɣ ad tdebber aqerru-s. Tagi ugur-agi ameqqran, lwasail-agi yettwastɛemlen i wayagi, nnak, ma d abina, aɣ-d-inin tafat n tcerɛit deg wayagi-nni, bac ur newqeɛ ara deg wayen i iḥerrem Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Wagi d ugur n ṣṣeḥ a lḥaǧ, wala rubbama tagi testeqsa-d fell-as, walakin nekkni nwala, yeɛni, kra les cas ṭuqqten, bdan ṭuqqten, ad d-tban temsalt-agi, ugur-agi, ay iḍerrun ar kra, xaṣatan les jeunes-agi ay izewǧen, baɛd ad uɣalen ad kecmen di lḥila-agi, akkagi i d-teḥkiḍ akkagi i temsalt-agi. I tazwara, a lḥaǧ, ma yella nruḥ ar surat Nnisa, anda Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef zzwaǧ, ma yezweǧ yiwen, amek i s-isemma? Isemma-yas lmitaq lɣaliḍ. Isemma-yas i zzwaǧ lmitaq lɣaliḍ. Lmitaq, yeɛni d lɛahd. Lɛahd iǧehden, a lɛulama. Lmitaq lɣaliḍ. Lɛahd iǧehden, lmeɛna-ines ur tteɣrasen ara. Armi d-qqaren imusnawen lɣaliḍ, yeɛni mussirin di tefsir laya-agi i d-yenna Ṛebbi: "وأخذنا منكم ميثاقا غليظا". وأخذنا anwa? D tilawin-nwen. وأخذنا, ihedder Ṛebbi subḥanu ɣef tlawin. Ad d-iqqar asmi txemmem lɛeqd, asmi tessefram akked tmeṭṭut-nni, tameṭṭut-agi tewwi fell-awen lɛahd. Lɛahd-agi, lɛahd iǧehden mliḥ mliḥ. Umusman lɛulama, amek i d-nenna, lḥaǧa ur tteɣrasen ara, ḥaǧa yeɛni iǧehd mliḥ. Ura mi d-iqqar Ibn Kathir u Ṭabari, aṭas n lɛulama i d-iqqar lmitaq lɣaliḍ-agi acu-t? Iqqar-d: هو الأخذ والإمساك بالمعروف والتسريح بالإحسان. Iqqar-d, yeɛni, ad tili tudert gar argaz akked tmeṭṭut, amek, yeɛni, amek iwata, yeɛni, s التي هي أحسن, asma iɛic yid-s, u asma s-yebru ilaq ad yili بالإحسان, yeɛni, mačči s tiyita, mačči. U wagi d lmitaq lɣaliḍ, wagi d lɛahd i yexdem lɛebd ma iruḥ ad yezweǧ. U Limam Ṭabari yeqqar-d ɣef lmitaq lɣaliḍ, acu d-yeqqar? Yeqqar-d هو, acu-t lmitaq-agi? Bac ad nessefhem uqbel ad naweḍ ar lhezl-agi, u istihza s lɛeqd-agi. Axaṭer ad d-yas argaz yebru akkagi, uqbel ad naweḍ win, ilaq ad nissin azal i s-yefka Ṛebbi sebḥanu i lɛeqd-agi, umi neqqar nekkni lfatiḥa, lɛahd-agi i ixeddem argaz akked tmeṭṭut. Iqqar-d Limam Ṭabari di tefsir-ines, iqqar-d: الميثاق الغليظ هو ما أخذ للمرأة، ما أخذ للمرأة على زوجها عند عقدة النكاح من عهد على إمساكها أو تسريحها بإحسان فأقر به الرجل. Yenna-k ayen i yewwi argaz ɣef unyir-is neɣ ɣef uɛrur-is, asmi iqbel tameṭṭut-nni. Yeɛni iqbel tameṭṭut-nni, iqbel i wakken ad tt-ixerḍ amek i ilaq, ad s-yefk nnafaqa-ines, ad s-yefk kullec, wakken ad ikemmel yid-s. D lɛahd. Tezmireḍ ad tuɣaleḍ, bac ad naweḍ belli ur yezmir ad yetmesxer yiwen s lɛahd-agi. Xaṭer wagi lɛahd n Ṛebbi sebḥanu. Wani d-yedda deg umeslay ucbiḥen, ar din ad إن المسلمون عند شروطهم. بارك الله فيك. Inselmen ar ccuruṭ. Ar ccuruṭ, rnu kter n wannect-a, asmi i sen-yenna di حجة الوداع, yenna-yasen: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Yenna-yasen: walim, ugadet Ṛebbi sebḥanu, ur ttelɛabem ara s lɛahd-agi, axaṭer tameṭṭut-agi ur tt-tesriḍ ara d leḥlal arami s wawal n Ṛebbi sebḥanu, كلمة الله. Yenna-yasen tagi d lamana, tewwim-tt s lkalima n Ṛebbi sebḥanu, s ccuruṭ, s lɛahd, s lmitaq lɣaliḍ. Wagi irkelli, c'est une introduction i xakan. I wakken ad nefhem belli lɛahd-agi, lɛeqd-agi, mačči d iẓẓay, iẓẓay, yeqwa mliḥ, ulac talaɛub fell-as. Ɣef wannect-agi yiwwas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, a lḥaǧ, yenna-k yeqqim akkagi d tama n wexxam, mbeɛd usan-d kra, yesla yiwen yebra-yas i tmeṭṭut-is tlata iberdan. Yenna-yas: kemmini briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Yeffeɣ-d yefqeɛ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yezɛef mliḥ. Acu s-yenna? Yenna-yas: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ Yenna-yas: ad testehzayem, ad tmesxirem. Ad tmesxirem gar-awen, mazal ur mmuteɣ ara, tebdam ad tleɛbem s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Tugi ad d-tbeyyen belli lɛeqd-agi d awal n Ṛebbi sebḥanu. Ulac talaɛub deg-s. Yenna-yas: nekk aql-i gar-awen u kunwi tebdam ad tleɛbem, ad testehzayem s wawal-agi n ṭṭalaq, n uberru. Yenna-yas, yebɣa ad sen-yini, deg yiwen n lḥadit nniḍen i d-wwin ahl ssunan, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ثلاث أمور, tlata lumuṛ, جدهن جد وهزلهن جد. Yenna-yas tlata lumuṛ, ma thedreḍ fell-asen, xlaṣ, ttwaketben ar Ṛebbi. U asmi ad d-tiniḍ ad ttqeṣṣireɣ, ulac aqeṣṣer. Ulac aqeṣṣer di temsalin-agi. من بينهم الطلاق, aberru. من بينه الأمر nniḍen, الأمر i yellan di lḥadit, النكاح, زواج الحكم, s-tiniḍ i yiwen zewǧeɣ-kem qbel irkelli, النكاح, زواج, والرجعة, الرجعة ma yella terriḍ tameṭṭut, tenniḍ-as uɣaleɣ-d ar ɣur-m, ma s-tiniḍ lliɣ ttmesxireɣ. Ur ttmesxireḍ ara, tuɣal-d, tuɣal-d. Walakin ayen i ɣ-yeɛnan dagi nekkni di lḥadit-agi, الطلاق. Aberru ulac deg-s listihza. Atan yella lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yak tlata lumuṛ, جدهن جد وهزلهن جد. Yella yiwen lḥadit anda yernu-d kadalika, yiwen ma yella yesɛa akli, ad s-yefk la liberté-ines, mbeɛd ad yuɣal deg ubrid, ad s-yini yeɛla, ad s-yini yeɛni uɣaleɣ. Wagi, tagi d dima a lḥaǧ ar ugur-agi. Ar ugur-agi i yellan tura. I d-innulfan. Amek xeddmen tura widak-agi a lḥaǧ? Donc tura ad yili yesɛa yiwen yezweǧ, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k yeɛni. Balak s dderya. S dderya. Nekkini ssneɣ akka a lḥaǧ, yesɛa ṣṣeḥḥa a lḥaǧ, ula d, llant aṭas, ad yesɛu sin tlata. Wagi nekkini yeḥka-yi-d akka yiwen nniḍen. Yenna-yak yesɛa sin tlata, asmi iruḥ ar Fransa, i wakken ad ixdem lekwaɣeḍ, nnan-as ilaq ad tiliḍ ur tezwiǧeḍ ara. Yusa-d ar dagi, yebra-yas akka, iruḥ ar l'avocat, l'avocat-agi neɣ l'avocate-agi, tenna-yas wagi cekli maɛlic, walakin lxuṭura a lḥaǧ, tenna-yas maɛlic, sufella kan, texdem-as lekwaɣeḍ, yeffeɣ-d le jugement, comme quoi yebra-yas. Iruḥ ixdem lekwaɣeḍ i Fransa, akked yiwet tmeṭṭut d tarumit, ixdem-d lekwaɣeḍ, yuɣal-d, yekcem ar tmeṭṭut-is bla ma iɛawed lɛeqd. Wali kan ugur amezwaru d-yewwi. Yettu, yenwa mazal tameṭṭut, axaṭer di nniya, ḥram fi ḥram. Yenwa mazal di nniya-ines. Mi d-yusa, nniɣ-as, d tawaɣit i txedmeḍ. Sfehmeɣ-as tamezwarut, acu i d-nnan akk tura, ur xeddmen ara akka, lḥiyal-agi. Tis snat, nniɣ-as tameṭṭut-agi mačči d tameṭṭut-ik, tebriḍ-as. Nniɣ-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d ulac talaɛub deg wannect-agi. Tagi tis snat. Donc, i wakken ayen ad yuɣal s lekwaɣeḍ, ad yuɣal mbeɛd ar ɣur-s, ad yexdem lɛeqd-agi. Lɛeqd ajdid, la mairie, ad d-iɛawed irkelli, i wakken ad ruḥen ɣef lumuṛ n ddunit. Walakin a lḥaǧ, i wakken ad iruḥ ad tt-yawi azekka. Wali mliḥ amek ad znuzun, yeɛni amek i qqaren tagi tura. Tacerɛit, yeɛni كلام الله يلعب به في الحقيقة. Am lḥadit-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. يتلاعبون بكلمة الله عز وجل. Nekkni ilaq ad nenṣeḥ tamezwarut, wigad yettruḥun a lḥaǧ, ar abugaṭu yeẓra annect-agi, yeɣra lqanun. Ad sen-yini wagi ulac ccekli dinna. Amek iga ccekli-agi? Ṭṭalaq ccekli. Ṭṭalaq fiɛli, ulac lehzeg-is, ulac listihza. Wagi d nnaṣiḥa tamezwarut, i wakken ur ttilin ara, ttɛawanen ara ɣef litm, ɣef ddnub. Lamer wis sin a lḥaǧ, ad nimajini. Ma yella, matalan, yemmut urgaz-agi, yemmut ur d-yuɣal ara. I tameṭṭut-agi anda llan izerfan-ines? Ruḥen. Xaṭer twabra. Yezmer ad tenker, s sin briɣ. Yezmer ad tenker. S sin briɣ d ṣṣeḥ, mačči d Sinna yiwet, uguren ɣef tmeṭṭut. S lxuṣuṣ ɣef tmeṭṭut. Amek ad teqbel tmeṭṭut au cas dans deux cas, amek i d-nniɣ. Le premier cas-agi, lmital-agi d-nniɣ, ata yezmer ad tenker. Tis snat tezmer ur d-tuɣal ara, yeḍra-as lḥaǧa, yemmut, tameṭṭut tebra. Ur tesɛi ara lḥuquq. Teffeɣ, ulac lmirat, ulac rien du tout. Ɣef wannect-agi, lḥaǧa-agi ad tt-id-nini, tebda ad d-tettnulfu, win yebɣan ad yexdem lekwaɣeḍ, ur ixeddem ara ɛla ḥisab ccariɛa, neɣ ɛla ḥisab tacerɛit, i wakken ad yessexdem lḥila, ad yuɣal ad yexdem lekwaɣeḍ i ixeddmen irkelli, ad iwali i timsal nniḍen, tameṭṭut n leḥlal, asmi ad d-yuɣal ad tt-yaɣ s leɛqed i yiwen ubrid, ad tt-yawi, ad iɛic yid-s. Akkagi, yeɛni, i d lḥel i lmuckil-agi. Tacerɛit akkagi i tettwali, lislam akka i yettwali, ulac deg-s lexlaḍ gar listihza u lǧid. Ana, zemreɣ ad d-nagar snat tacciwin. Anɛam. Zzwaǧ-agi jamais ad ibarek Ṛebbi deg-s. Wagi trumit-agi i yuɣ akka, Iṛumyen ḥan gma-tsen, truḥ ad tesṭeɛ iman-is ar trumit, ad isemmeḥ i lkarama-ines, ad isemmeḥ i ddin-is, ad isemmeḥ i trugza-ines, i tnaṣlit, ad tt-yerkeḍ, ad isfeḍ, ad igririz i lɣerba, yerna ur neḥsi ad yerbeḥ. 99% rrbeḥ ulac, ad d-iggri ur yerbiḥ tamurt-is, ur yerbiḥ tameṭṭut-is wala dderya-nnes, yerna ḥetta aṛumi, mehma ikun netta d aberrani, ad d-yaweḍ wass ad yuɣal ṣṣay, ilaq ad iṭṭef asefru-is, ad yuɣal ar tmurt-is. Ḥetta winna nṣeḥ i waytmaten-nneɣ, xaṭer tura kan gas nruḥ ad nezweǧ dihinna, zzwaǧ akka ad tezweǧ dihinna, awalen, uɣal tcerriṭ, ḥetta trumit tcerriṭ d iṣurdiyen, ask d iṣurdiyen. Mbeɛd, gar-ak txemmel lekwaɣeḍ dayen, trebḥeḍ, atan ad d-yeɣri fell-ak lxir, tigi d timsal ilaq yiwen ad iḥebber mliḥ, mliḥ, ma yufa cwiṭuḥ n ddiq dagini, xir ma iruḥ ar da, yekcem lḥebs n ddiq, mačči d ddiq-nni ciṭuḥ dagini. Wa lḥaǧ, uqbel ad nettu, ḥetta tameṭṭut-nni i aɣ-d-yenna, lɛulama ur yeǧǧuz ara tleɛbeḍ yis. Ur yeǧǧuz ara, ula zzwaǧ i txedmeḍ akken, nniya-inek mačči i d zzwaǧ. Lɛulama, yeɛni, yuḥerrimun, qqaren-d belli ilaq ad yili biniyat ta'bid, ad tɛiceḍ yis ila l'abad. Ad yuɣal s lekwaɣeḍ, mačči niyat lekwaɣeḍ, ad yuɣal d nniya nniḍen, ad yuɣal d lmutɛa, muhim maṣlaḥa, ad tuɣal, yeɛni, c'est un intérêt n ddunit. Alors que zzwaǧ ur d-yusi ara i wakken ad yexdem annect-agi, yusa-d i wakken ad yexdem tawacult définitivement, ama ayen ay yeḍrun dinna d timsalin yefru-t ccreɛ s uberru, amek i d-nenna. S wawal wis tlata, Ccix Ɛebdelḥamid, dayma qqnen-d ɣer temsal-agi n Bran, lɛida, ayennat, tagi d weltma-tneɣ Lilya i Tizi Wezzu, testeqsay-d, tenna-k acu d izerfan n tmeṭṭut i yebran, meɛnaha ɣef wergaz-is. Tameṭṭut ma gar-ak yebra-yas i wergaz-is, ncallah tespus tcerɛit, acu izerfan, acu lḥuquq i s-tefka tcerɛit ɣef wergaz-is, ilaq ad ten-id-yefk, neɣ ad sen-id-yessewjed, u nettat, acu lwaǧeb-ines, tura xaṭer weltma-tagi ur ẓriɣ ara, acu gar-ak bran, gar-ak msefraqen, ulac d acu ad ten-yesḍeɛen, la lḥuquq, la lwaǧibat, yeqqim kan wergaz, fell-as kan lḥuquq akken ilaq ad ten-id-ibeggen yiwen i tedwilt-agi. Barakallahu fik a lḥaǧ. Tura tagi temcabah tin nniḍen, walakin tura tagi d win tebra-d. Tameṭṭut yebran a lḥaǧ, aṭas, s lxuṣuṣ n ṣṣeḥ, i iwalan belli mi d-yebra kan ad d-tuɣal s axxam. Ɣef akka aseqsi-agi daymen yettuɣal-d. Ccɣel ukk izerfan-ines ttruḥun. Ɣef annect-agi, fi lḥaqiqa tamezwarut, aberru yesɛa sin ṣṣnaf. Yella umi qqaren aberru rreǧɛi, aberru, yeɛni, yeqḍɛen. Baynuna, baynuna kubra. Sin-agi, sin lbain, kubra u ṣuɣra. Sin i yellan. Ma yella aberru-nni amecṭuḥ, aberru-nni amecṭuḥ, ad s-yini aql-i briɣ-am. Wagi yezmer ad tt-id-yerr. Yesɛa lmudda i d-nenna daymen, mačči am tinna i iɛeddan, am useqsi-nni, wagi yesɛa 3 mois environ, 3 mois, ثلاثة قروء, tlata-agi. المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء, environ 3 mois. Dagi ilaq ad tt-id-yerr. Donc wagi ṭṭalaq rǧɛi. Donc tesɛa izerfan yakk i tesɛa. S leɛqed ajdid, s leɛqed. Wagi ala, wagi ma yella yiwen ubrid kan i s-yebra a lḥaǧ. Gar tɛedda lɛidda. Aha, nekkni nhedder ma yella mazal-itt di lɛidda. Xaṭer ṭṭalaq rǧɛi mazal-itt di tlata yegguren-agi, yebra-yas yiwen ubrid neɣ sin, yebɣa ad tt-id-yerr. Acu izerfan i tesɛa? D tameṭṭut n ṣṣeḥ. Maɛlic, ur nettɛeṭṭil ara. Donc, tamezwarut, ad infeq fell-as, ad iṣref fell-as, d lḥeqq-is. Tis snat, d axxam-is, ur tetteffeɣ ara, ur yezmir ad tt-issufeɣ urgaz-is wala, alamma tfuk lɛidda, ad d-iban mbeɛd ma yerra-tt-id neɣ ur tt-id-yerra ara. Wagi d sin izerfan. Tesɛa lwaǧibat-is, a lḥaǧ, kadalika tameṭṭut-agi, ur tesɛi ara lḥeqq ad teffeɣ seg uxxam, ad teqqim din, amek i d-nenna, aṭas i ixeddmen akka. Ur tesɛi ara lḥeqq tani. Hada, tinna min lǧahiliya. Ḥetta lxalat ur qebbelt ara. Ur qebbelt ara. Tis snat, ur iǧuz ara i urgaz ad tt-izweǧ a lḥaǧ. Mazal-itt d tameṭṭut-is. Yeɛni tesɛa sin lwaǧibat, tesɛa sin lḥuquq. Tesɛa axxam, ur iṣerref fell-as, d tameṭṭut-is, u tesɛa sin lwaǧibat acu? Ur tetteffeɣ ara seg uxxam-is, ad teqqim din. U lamer wis sin, ur iǧuz ara i yiwen iwakken ad d-yas ad izweǧ yid-s. Ma yella ad nkemmel akka kan kra tawani, ma yella d tin akken yeɛni yebra-yas aberru-nni ameqqraḥan, tagi ma yella s lḥamil i tella, tesɛa lderwa n nnafaqa, c'est-à-dire ad iṣerref fell-as alamma terba-d. Ma yella d ssakan, yezmer, yeɛni, ma yella truḥ aṭas, yekfa lmektub fell-as, ad iwali kul amek, yeɛni, yella dagi lqanun, ma lǧazairi, ma yella tesɛa dderya, ma yella ur tesɛi ara, amek i d-yekḥel lmuckil-agi, yeɛni, i iḍurrun ma yella tameṭṭut, yeɛni, yebra-yas aberru-nni ameqqraḥan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi, yeɛni, bixtiṣar. Ccix Ɛebderreḥman, bixtiṣar, walaw nettwaɛeṭṭel taggara n nnuba-agi. Maɛlic. Taggara n nnuba daymen tesmekti-d l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Akken neckeṛ tikkelt nniḍen, ad nemlil nnubat i d-itteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.